Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan man po iyo ang ikaanom na aldaw kan satong nobinaryo sa kaumawan kan satong mahal na patron na si San Judas Tadeo. Matindog po kita para sa novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude,
to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. St. Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. St. Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. St. Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. St. Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabosmin kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Kan aking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod. Tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Lawog mo agid sa aki nin Diyos sa langit, pag umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Sa kikristo nag-aanyaya itong hade sa Edesa, ang tuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinaniuga ang pag-arang mga debotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ng Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabusmin kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, sa gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw,
tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si munganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga, nyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, ning grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyugang nganing gayo ang pag-arang mi sa imo, ako ana inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asingon niya namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin ka na Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan, Webes, sa ika-29 simana sa ordinaryong panahon. Ngunyan man po ang ika-anong na aldaw ni Misa Nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang satuya pong mas sponsors, iyo ang mga minasunod. Eden Musa, Rehuso family, June Mendez and family, Tess D and family, Mr. and Mrs. Carl Chan, Emma Chan, Rachel Ann Moran, Albert Chan F. Mascareñas. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Prayer in honor of Saint Raphael the Archangel, sa kahagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Marlon Chi Obis, Ines Canyo and family, Molos family, Rene and Royce, Maria Isabel Yap and family, Lauta family, Emma Chan and family, Giselle Asaituno Mendez and family, H.G. Ayan Peña. Prayer for the gift of life, sa kahagadan ni Elizabeth Betita. Pasasalamat man ni Alma M. D. Vera, Ray Gianan, Judy Remelin Lee, Emil and Rona Berlon, Rafaela Palles. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for healing and fast recovery of Charles and Jean, sa kahagadan kan Baloloy family. Special man na kahagadan kan Garcia family. Prayer to pass the mining engineering licensure exam, ni Joed Bautista. Prayer for safe travel of the family, ni Faye Angelinas.
Special man nakahagadan ni Rachel Ann Moran, Mr. and Mrs. Alberto Mascareñas, Rosa Tang Lee, Jacqueline Jose Tañada, Joe Robertson Lee, Lot and Andre Garcia and family. Prayer for Yvette's passing the CPA board exam ni Alma M. De Vera. Prayer for safe operation of Beatriz Marie Imperial sa kahagadan ni Tess Alcazar Tan and family. Prayer for passing the nursing board exam of Casey Nolasco sa kahagadan ni Lynn Nolasco. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kay Rafael Candomiquel family. All Souls ni Ines Canyo and family. Chapin, asin sa gabos na kalag ni Mr. and Mrs. Eddie Chan. Joseph ni Michelle B. Abiera. Salvador ni Rachel Penetrante. Para kay Henry ni Grace San Benaventura. Kay Angelito ni Belen Amurao and family. Para kay Lilia Kanapukaw family. All Souls Kanapukaw family. Para kay Heide, dulot ni Sinaida at Chacon. Para sa kalag ni na Elena, Vicente, Selwyn, Milton, Wilgen. Dulot ni Marites Astillero and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Kan Ichagwe family. Asin para sa kalag ni Pedro, dulot kan Espadilla family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, ang awit sa pagpuon. Sa bilog na kinaan, ang Diyos na Good morning. Good morning, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan, sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ikaanom na pong aldaw kan sa tuyang Misa Dominaryo sa pag-onra, pag-andam niyato sa maabot na kapiyastahan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Kaya sarabay kita ngunyan na magdulok sa iyang tabang pamibi, paghagadin kusog sa mahal na Diyos, lalong-lalo na sa pag-atubang niyato, digdi sa mga pagbalo na inaatubang kan sa tuyang komunidad. Sa aldaw man pong ini, pinagsaselebrartaan ka fiestahan ni San Rafael Arcangel. Kaya fiesta po ngunyan digdi sa Legazpi. Imbitado ko po kamugabos duman sa San Rafael. Ang tema po sa aldaw na ini, ikaanom na aldaw, is health stewardship. Pangataman kan sa tuyang salud, asin paghingowa, kan lambang Lazaro, na pangatamanan, bako sa lang ang sadiring salud, kundi ang salud man, kan sa tuyang kapwa. Ngunyan, bidbidon ta na po, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan,
asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay tang sabihon, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marhay an buot, inoomaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit noon, Diyos samang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasadlan kan kinapan, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasadlan kan kinapan, ako an sa mong pakimaherap, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw Yesu Kristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nahuli sa paladan na apostol, nagtugot ka na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya minaluhod ako sa atubang nin Ama, sa iya minagikan ang gabos na pamilya sa langit asin sa daga. Ini ang sakuyang pamibi, susog sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan, iwaras lugod sa indo ang balaog na kamo, mapakusog kan kapangyarihan nin sa iyang espiritu. Huli sa pagtubod, magdanay lugod si Kristo sa puso nindo. Ang pagkamuot, maging gamot, asin sarigan nin sa indong buhay. Matalastas nindo, kaibakan gabos ng mga banal, ang lakbang asin laba, ang langkaw asin rarom kan pagkamuot ni Kristo. Mamamatian ang pagkamuot na daay matugkad kan isip. Tanganing mapano kamo kan bilog na kapanuan, nin Diyos. Pag umawon siya na makakagibo kan gabos na bagay, urog pa sa hinahagad o iniisip niya to, susog sa iyang kapangyarihan na naghahadi sa to. Pag umawon siya sa simbahan, asin kay Kristo Jesus, sa gabos na kapag-arekian, sagpod paman. Amen. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. Kamong mga banal, pag-ugma kamo sa kagurangnan. Maninigo ang pag-umaw na hali sa mga maimbod. Sa tugtog nin arpa, magpasalamat sa kagurangnan. Sa sampulong kwerdas nin lira, awiton ang sa iyang kaumawan. Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. Huli tamatanos ang tataramo nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo mapapaniwalaan, namumutan siya sa katanusan asin karahayan, ang daga pano kan pagkahirak nin kagurangnan. Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. An mukna nin kagurangnan magdadanay sagkod paman, an kamautan nin sayang puso daing kasagkuran. Paladan ang banwaan na ang Diyos iyo ang kagurangnan, ang katawuhan na pinili niyang pamana. Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. An matanin kagurangnan yaon sa mga natatakot sa iya, yaon sa mga naglalaom sa iyang pagkahirak. Huli ta ililigtas sinda sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon nin kagutuman. Andaga pano kan karahayanin kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Olay ni Jesus sa iyang mga disipulos. Ako napadigdi sa pagdaranin kalayo sa daga. Day ako nin ibang kamauotan, kundi na lumaad. Igo ako nin sarong bunyag na aakuon. Asin kaniguan na gayo ang sakuyang kamauotan, na iyan mautob na. Naguhuna kamo, na ako napadigdi sa pagdaraning katuninongan sa daga. Bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Huli tapuon ngunyan, ang pamilya na may 5 kaayon, mababanga. 3 laban sa 2, asin 2 laban sa 3. Ama laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa iyang ama. Ina laban sa aking babae, o aking babae laban sa iyang ina. Panugangan laban sa manugang, o manugang laban sa panugangan. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. May paborito akong perming pigpapasabi sa inyo instead of saying or greeting sa imong kataid na good morning, sabihon mo, itap mo ang shoulder niya, sabihon mo, salamat na yaon ka. Inagihan kita nin bagyo, maski day taman welcome si Christine, pero duminago siya. Sabi ko nga ni kang Martes sa ika-5
ikaapat na misa novenaryo, lumayas ka, Christine. Hindi ka namin kailangan. Nabaha po kita, ining simbahan, kaya pasensya po kamuta. Ang luhudan, naririparo nindo may mga, nakaabot po digdi sa altar sa tubig, nakaabot po duman sa likod. Salamat sa mga nagtarabang, tanganing maglinig po kay ining simbahan. Ang Diyos magbalo sa indo, lalong-lalo na sa tuyang mga miyembros kan manlaylay na ministries, despite the fact na sindaman, binaraha. Pero yaon sinda, nagtabang sa paglinig kay ining sa tuyang simbahan. Pag-andam sa mga masunod na aldaw, kan sa tuya pong misa novenaryo. Kaya sarok pa daw sabihan tang kataid ta, salamat, tayaon ka. Yan, salamat po, tayaon ka mo. Parakpakan niya to ang lambang sarok. May nadangog akong sarong tawo na nagsabi, sabi niya, it is good to please people, but we must please God above all. Magayon man na we try to please people, pero importante po pala sa gabos, iyon na mapaugmata, maplistaan mahal na Diyos. And never try to please people at God's expense. Dahil nang dapat umabot sa punto na totoo, tigpiplista sa tao, pero napapamundo ta ang mahal na Diyos. So, two scenarios. We got two options sa buhay. To please people and displease God. Or to please God, but in the process, we displease people. Importante na paugmahon ta ang mahal na Diyos. We try to please God. It is a fact and reality sa buhay na we cannot please everybody. Yes or no? No matter how hard you try, there will always be people who will find fault in you. There will always be people who will hate you for what you say, for what you do. Dawa anong paghinguwa kan tao. Kaya, mas magayon-gayon, imbes na pagparahinguwa kitang i-please ang tao, i-please ta po ang mahal na Diyos. And I think si Kristo is very much aware of this reality. Digdi sa sinabi niyang mga tataramon, digdi sa statement niya po, digdi sa tuyang ibanghelyo, naguhuna kamo, nanapadigdi ako sa pagdaranin katuninongan sa daga, dai, bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. These words are very reflective of the efforts of Christ to be pleasing to God, instead of being pleasing to the people. Alat-alat. I-clarify ta po inita. Alat mo na ngayon, Father, bako ngayang si Kristo ang prinsipe nin katuninongan? He is the Prince of Peace. Yes. Jesus is a man of peace. In His ministry, He proclaims peace and liberty for all. Kaya lang, ang peace na pinagsasabi kan sa tuyang kagurang ng digdi, bako itong peace, katuninongan, na nasasabutan po kan kinakban. Ang peace na sinasabi ni Kristo digdi is not about making us feel good about ourselves. Matuninong ako, trangkilo ang buhay ko dahil popular ako. Nagva-viral ang mga post ko, trending. Dakol nagla-like, dakol nagsishare. Kaya, peaceful lang sa kuyang buhay. It is not the absence of noise. It is not about the absence of conflict, strife, or division, pagkabaranga. Bako iyan ang katuninongan nating sasabikan sa tuyang kagurangnan. Ang katuninongan na sinasabi digdi ni Kristo is about taking a stand. Paninindugan bilang mga parasunod ni Kristo. Kaya nga ni digdi sa Ebanghelyo, nasambit niya na sa pamilya mismo, magkakaigwanin pagkabaranga. Magkakaigwanin pag-iriwal. Tulo, laban sa dua. Dua, laban sa tulo. Ama, laban sa iyang aking lalaki. Ina, laban sa iyang aking babae. Manugang, laban sa iyang panumangan.
panugangan. Kaya garitig apo diyan na panumangan. Tamanugang kontra sa iyang panugangan. We will experience conflict when we stand for what is right. Di ba? Ano ang mga issues ngunyan sa satuyang palibot? Na kung sain bilang mga parasunod po ni Kristo, hinahagad sa tong manindugan. Korupsyon. Ngunyan, health, stewardship. Saro, naghiling ako sa ining Quadcom. So budget kang DOH. Dapat ko ta nagbibenepisyo sa kadaklan, lalong-lalo na sa mga daing kakayahan. Korupsyon. Sorry. Mga marayong pang tinampo, tigraraot. Sabi ninda may mga farm to market road. Sabi kan sa rong padi, no, farm to pocket road. Igwang sarong lugar sa First District, ining bagyong nangyari, bako man po raot sa tulay, rinaot, nawara sa temporary road. Kaya sarong lugar po sa First District na isolate. Gari tagaduman ako eh. Daing agihan, bako passable, daing access. Because perhaps of these things. Pero do we speak against all this corruption that is happening? Minsan, sorry, pwera di los ubos, siyempre. Minsan, tiga-ara po tang honorable, pero siguro, sabi ko, dapat siguro, horrible. Bako honorable. Anong mga issues pa na dapat kitang manindugan? Environmental issues. Para pagirumdum kita di past days. The earth is our home na dapat niya itong pangatamanon. Kaya lang, sabi nga ni, pag nangangadji po kita kan orasyo imperata, dahil kan sa tuyang kapabayaan, asin pag-abuso, kan sa tuyang kapalibutan. Sobra-sobrang quarrying, kapabayaan ta sa pagparatapok nin basura. Dahil naman bagango niya nagtutukdoan mga magurang sa mga aki, kung sa natatapok ang basura. Nagbararag-barag baga, may naglaog nga ni digdikang nagbabaha na pampers. May kulang aram kung sa gurang ito o sa aki. Diba? Irresponsable kitang maray sa pangataman kan sa tuyang kapalibutan. Grabing pag-abuso an sa tuyang tig-gigibo. Ano pang mga... nabasa ko ini sa Facebook, may post sa Facebook. Magayunon man itong naging disposition kan post. Sabi niya, maski anong umagi pang pira pang Christine, digdi sa Bicol, kayang-kaya ta. We are resilient as Bicolanos. Totoo yan. Kaya nga ni, sorry for the term, pero tigagamit naman bagay ni commonly. Bicolano, Uragon. Because we are resilient. Pero dahil man sana siguro dapat permisa ng resiliency, nagtatago sana kita sa resiliency. Paano man so accountability kan mga tao na dapat kuta, supundo para sa tuya, nagbibenepisyo ang katawuhan, pero dahil, kang 2023, nabasa ko po ini sa sarong report, 9.4 billion ang budget para sa flood control project digdi sa Bicol o sa Albay. Hain na daw itong 9.4. Subilog na ligas pinagpataw-pataw. Diba? Pero makamundo aram ta ng mga kurap, mga trapo, pag-abot kan eleksyon, nagkarilingawan ta na naman. Ibiburuto ta na naman. So that only goes to show, namumutan kong mga tugang na ang kinaban po niyan, the world today has values opposed to those of Jesus. Kadaklan kan mga valores,
kan mga pag-uugali mo niyan kan tao, kontra ini sa mga balores na itinutukdo kan sa tuyang kagurangnan sa tuya. That's why we must take a stand. Kay puan ang lambang saro sa tuya, manindugan. And of course, kung naninindugan ka, we will be met with opposition. Iyan ang pigsasabi kan sa tuyang kagurangnan. You will experience division and strife pag ikananindugan para sa iya. Rumdum ditong istorya na tig-share ko sa saro sa mga homilies ko. Itong story about the lolo and apo na naglalakaw hali sa baryo, pasiring po sa Banwa, pasiring sa sentro. Akay-akay po ninda sa kabayo na alaga ninda. Kang nag-agi sinda sa first group of people, nakadangog sindang negative comment, ini ngayang maglolong ini, may diferensya. May kabayo man sana, daitig sa kayan. Nadangog po ito kan lolo. Kaya ang ginibo po kan lolo, isinakat niya sa kabayo sa iyang apo. Sa urinuta naman, may nadangog na naman siyang komentaryo. Siguro pag-agi sa lapu-lapo. Sabi naman kan mga tao duman, hindi nga ngaya ining lolong initig konsinte, siya ngaya sugurang na, siya dapat magsakay sa kabayo. Bako so apo niya na kaya pa, makusog pa man. Kaya ang ginibo po kan lolo, ibinaba niya so apo niya, siya ang nagsakay. Sa urinutan, pag-abot diyan sa may, Ayala, may nadangog na naman po siyang komentaryo. Tas siya ang nakasakay. Dahil ngayang konsensya ining gurang. Marasa pa ngaya. Tinugutan niya na siya ang nakasakay. So apo niya, makahirak man. Kaya, tanganing masolve sa problema, ang ginibo po kang lolo, suminabay sa iyang apo na magsakay. Isinabay niya so apo niya. Sindanang duwa. Ay tasabi naman kan mga tao, dahil lamang ngaya nahirak sa kabayo. Bata gurang na ngaya sa kabayo. Kaya aram nido, pag-abot duman sa may SF, nahiling kan mga tao, puro paasan kan maglolo sa kabayo. Magayuno na retrato ini sa lambang saro sa tuya. As followers of Christ, magayuno na reminder ini that we must stand our ground. Manindugan po kita. Stick to our convictions. Magdesisyon, as in panindugan kung ano man ang desisyon na yan. And never allow ourselves to be swayed na madara kan tigsasabi kan iba. Manunungod sa satuya. Mga tugang, magayon na pagirumdom sa aldaw na ini sa satuya. Sa pagsunod tapo palan kay Kristo, dapat ang sunodon taan sa iyang dalan. It is by following the way of Jesus that we will discover true peace and inner joy. Tunay na katuninongan, asin tunay na kaugmahan. Totoo po, yes, Jesus does bring peace, but we have to endure much division and strife. We need to face opposition, as the gospel would tell us today, for us to achieve through peace and through joy. Hagadon ta, ang tabang kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, tanganing makamtan mananggad kan kinakban ang tunay na katuninongan. Amen. Sangaran ka na kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos asin pano nin pagsarig sarabay po niya tong sabihon huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangapodan ng Diyos na daing takot na utubuninda, an sa idang katungdan, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daoguninda ang pagkabaranga, asin maging isararo sa isip asin puso,
siring sa enot ng mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na dai pa nakakamidbid kay Kristo, tanganing madarasin sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan, sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabutan ninda, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda, sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuya na nagkakatiripon digdi, na ining prosesong sinudal, magdara sa to sa hararong na komunyo na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa samong pag-andam sa kafiestahan kan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, hulikan sa iyang kabanalan asin marhay na halimbawa, lumaad lugodan sa muyang pagtubod, maglipotok an sa muyang pagkamuot, asin sumarig an sa muyang paglaom. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo, kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot na sindarahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Pinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan. Tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaon in mga langit non nakatugduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong nagkukurahaw, asin nagsasabi.
Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabuas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo magin hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini, an sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyak mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian paggibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagabi. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kat tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papang si Francisco, kada sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na